Tremendos los ronquidos de Selva, y también estuvo con tos y la Tana se quejó. Cuestión de plantearlo porque no puede ser. No puede ser que ella sea la reina de la pieza. La Tana dice que puede dormir con los ronquidos, pero no con la tos. Y le busca la vuelta, agarró y se fue a dormir al lado del jacuzzi. Y propuso ir a plantearlo porque dice que no puede ser que Selva sea la reina de la pieza. Bueno, yo la reentiendo a la Tana. Me pasó de tener que dormir con gente que ronca y gente que tose y la verdad que es muy molesto. ¿Y vos qué onda? ¿Te pasó alguna vez? Nos vemos, suscríbete y mirá mis videos.